Bizim bir şey yapmamız lazım. Ben de düşünüyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Allah'ım sen şu sevenlerin yüzünü güldür ya. Aa, Zeynep ya. Ol canım, ol, ol. Çok mu acıktın sen? Hı? Efendim baba. Alo kızım, sesin niye buğulu geliyor? Yok babacığım, iyiyim ya, merak etme. Kızım, ya ben bir halt ettim de. Ne oldu? Ya evin borularını tamir ederken yani her şeyi birbirine kattım. Evde su yok. Her taraf kirpas içinde. Sen bu gece Fatma'da kalsana. Ya yok babacığım, olur mu öyle şey şimdi? Fatma Ana'yı da rahatsız etmek istemiyorum. Ben gelirim, akşam birlikte hallederiz, tamam mı? Merak etme. Ne oldu, eve bir şey mi olmuş? Babam evin altını üstüne getirmiş, akşam eve gelme diyor. Bizde kal. Ya hayır, olur mu öyle şey? Hayır, evde kalamazsın ki zaten, bizde kalıyorsun. Baba bir dakika. Kızlar gecesi. Zeynep, sen, ben mısır patlatırız, film açarız, dedikodunun dibine vururuz değil mi Zeynep? şahane olur. Harika olur. Ali ne olacak? Ya atarız evden. Versen bakayım, ver. Tahir babacığım, siz benim öz babam sayılırsınız. Yüksek müsaadenizle Gonca bugün bizde kalabilir mi? Teşekkür ederim. Tamam, tamam Nurban. Kapat, tamam, tamam. Siz daha yeni evlisiniz, olur mu öyle şey? Ya Gonca saçmalama, önümüzdeki 40 yıl daha muhtemelen Ali ile birlikte olacağım zaten. Ben Ali'yi arıyorum. Ya dur, hayır. Ev zaten darmadağın. Şimdi bir de ne bileyim, ne yiyecek babam akşam? Ay 2 yumurta kırıversin. Nurbanu organizasyonu yaptı bir kere. Ot yaydan çıktı bir kere. Hadi ben arıyorum.